Hola a todos, soy Francisco Segarra, experto en medicina del sueño de la clínica Estivil, de aquí de Barcelona, y vamos a seguir explicando algunas de las falsas creencias que se tienen sobre el sueño. Una que tenemos que tener muy presente, porque a veces puede ser signo de alteración, es que todavía hoy hay gente que piensa que cuando una persona ronca es significado de que esa persona está durmiendo muy bien, cuando realmente eso no es así. El roncar es un ruido que expresa una dificultad respiratoria, y esa dificultad respiratoria a veces incluso puede ir acompañada de pausas respiratorias, es decir, apneas. Con lo cual, asociar ronquido con bienestar y con buen dormir es un error. De hecho, debería ser el ronquido la primera señal que nos haga pensar en hacer una consulta a los especialistas del sueño.